begitu saya mau keluar, saya minta yang mau Datuk Seri bagi saya mau 2 soalan. Supaya penambahbaikan di dalam pelaksanaan PSS itu jelas sebelum dilaksanakan pada Jun dan Julai ini. Pertamanya saya minta supaya PSS ini tidak boleh ditukar. Pemegang-pemegang PSS ini apabila mereka mendapat dokumen ini tidak boleh memohon menjadi kerakyatan Malaysia. Itu satu. Kedua dia, saya mau pelaksanaan PSS ini mesti ada dia punya sah tempo luput berapa lama. Kita tahu untuk menghantar ratusan ribu ini bukan senang menghantar. Kalau kita hantar satu kali, kapal pun tinggal lama ini terlampau ramai. Jadi kita kasih peluang kerajaan antar. Kesediaan yang mau hormat Ketua Menteri hantar baru-baru 5.000, 2.000, 1.000 akan dihantar lagi balik. Tapi PBS gunakan isu ini konon-konon kita kasih IC basuh. Mulau itu telun. Tidak ada kaidah, bukan saya bodoh, saya satu orang menteri mau kasih benar ini. Saya pun tidak mau. Saya pun mau supaya diorang ini dihantar. Saya cakap dalam ucapan saya, kalau diorang ini binatang karabau, tidak payah PSS, Pak. Apa macam kita bikin? Kita panggil dia orang, kita pasang air itu api panas, kasih tulisan PTI. Sudah panas merah kita cucuk pantat dia, cap PTI, halau dia balik. Jadi bila dia balik, ada cap itu PTI, jadi pernah masuk di sini. Tapi dia orang bukan binatang, manusia. Kita juga mempunyai undang-undang, kita juga terikat dengan undang-undang dunia. Human right kita ini kita tidak boleh. Kadang-kadang anjing binatang peliharaan pun kita kadang-kadang belah, apalagi manusia. Betul kan tidak? Jadi kita sebenarnya kadang-kadang manusia bagi umat Kristian lah. Kami menganggap bahwa kita adalah saling bersaudara sampai bila-bila. Walaupun kita berbilang bangsa, berlainan agama. Tapi kami percaya dalam Kristian kita semua bersaudara. Jadi demi ini kita kena menghormati antara satu dengan yang lain. Itu yang paling penting bagi kita. Jadi pelaksanaan PSS ini adalah kaidah untuk menggantikan 3 dokumen burung-burung IMF 13 banci. Saya percaya bukan semua dokumen yang dikeluarkan oleh UMNO BN ini dikembalikan. Tidak. Jadi itulah kaidah kerajaan. Sebelum menghapuskan 3 dokumen tersebut, diberikan PSS dan mereka dihantar pulang ke Indonesia ataupun ke Filipina, dan mereka mestilah mendapatkan paspor balik ke negeri kita ini. Kalau mau mohon kerja, barulah kerajaan negeri Sabah akan memberikan work pass kepada diorang. Inilah sebenarnya kaidah PSS yang kita mau laksanakan, bukan kasih IC. Jangan kita bodoh. Tapi saya tengoklah ceramah saya di semua kawasan-kawasan PDM, diorang terima. Lagipun saya nampak seperti mana yang saya nyatakan tadi ini, himpunan di orang itu tidak ada orang terima sudah. Kaya itu kalau ke bain kaya. Kada mana buduhan di kuah di PBS. Kada anak biar kaya. Jangan kita kena bodoh sudah ini isu ini. Tiada isu PSS. Di Kimanis ini sebenarnya isu dia bukan PSS. Di Kimanis isu dia adalah ramai masyarakat orang Kimanis tidak ada kerja. Betul nggak tidak? Tidak ada pembangunan. Datu Hanif Aman buat ceramah di luar. Dia cakap, dia salahkan yang menghormat Ketua Menteri, mantan Menteri Luar Bandar konon tidak buat pembangunan. Dia jangan lupa, yang menterinya dia, yang wakil rakyat parlimennya dia, Ketua Menteri Kerajaan Negeri Sabah abang dia. Itu Kimanis di rumah saya sebelah itu. Itu kadai daripada British mau runtuh pun satu kadai sama tidak. Betul, ada orang Kimanis ke sini. Apalagi pembangunan. Jalan-jalan yang ada di Kimanis saya masuk sendiri. Jalan British, pergi Sumbiling, pergi Bandau, pergi kawasan lain, semua tidak ada bikin. Sekarang baru kamu minta undi. Lagipun si Hanifah ini ketulahan ini. Pasal apa? Orang-orang
Masyarakat kita, terutama KDM dan orang-orang Brunei hari itu, dia halau kita macam anjing, betul kah tidak? Dia kasih rubuh kita punya camp, kasih pindah sini sana, dia arah dia punya kuasa selaku menteri itu untuk menggagalkan kita punya program. Tapi tidak apalah, kita ampunkan dialah. Sebagai orang Kristen kita tidak boleh dendam sama orang nih. Saya percaya orang Islam pun begitu juga, tidak apalah. Tapi jangan kita kena tipu dia orang sudah. UMNO BN kita sudah kasih lama, terlalu lama, 30 lebih tahun di negeri Sabah ini, terlampau lama bagi dia orang. Tiada pun dia bantu kita. Sekarang dia orang bagi tahu bahwa kita punya ketua menteri ini tidak bagus. Bayangkan apa dia orang sudah bikin. Saya amat bertualah. Orang-orang KDM, bukan saya mau puji bos saya ada di depan saya, tapi saya tidak pernah nampak satu ketua menteri ini. Walaupun beragama Islam, memanglah dia bantu semua masjid, surau dan sebagainya melibatkan Islam. Tapi tidak pernah sejarah di negeri Sabah ini apabila seorang ketua menteri ini, bila saya minta, Datuk Seri boleh kau tolong kau ini Sentresa, begitu tebang kala ini gereja di Tambunan, dia terus lulus 1 juta. Bayangkan itu. Datuk Juil minta 350.000, Fada tulis kasih saya tidak boleh kasih lulus. Saya jumpa ketua menteri, Datuk Seri Bulika, ini Fada mau minta tolong ini gereja bikin, terus dia kasih lulus. Saint Joseph minta dia kasih lulus. Tambahan untuk rumah-rumah ibadat bukan Islam untuk tahun ini pun 8 juta naik. Yang paling Datuk Seri kami tidak tahulah apa orang KDM mau terima kasih sama Datuk Seri. Kemungkinan mereka ini tidak adalah yang boleh kasih. Cuma doa kesihatan kepada keluarga Datuk Seri semua, mudah-mudahan diberkati. Yang menggembirakan umat-umat Kristian apabila yang amat berhormat mengumumkan cuti 2 hari sampai bila-bila untuk Krismas, itulah hadiah terbesar sokongan masyarakat KDM kita. Tidak pernah kan? Insan man tadi ketua menteri like ya? Aisyah ya? Harata Aisyah. Itulah penghargaan kita selama ini, kita berhampas pulas, menyokong, memenangkan. Walaupun dalam PRK, PRU 14 yang lalu, sokongan kita ini saya tinggulah. Oleh karena saya pun baru mula, tapi saya berharap kita bermula daripada Kimanis, saudara-saudara Topinai Kongawit, KDM, tulungan ako na kopiah. Boleh tay? Si Alamin itu pun tidak jauh daripada rumah saya. Si Alamin pun kalau kita nampak dia dusun campur, saya dusun piau. Ada juga mungkin kaitan itu. Tapi ini bukan masalah calon, bukan masalah Karim Bujang, bukan masalah Alamin. Tapi masalah kita ini, kita mau supaya satu suara daripada Kimanis mewakili Kimanis ini untuk menyuarakan sokongan kepada kerajaan negeri Sabah bagi mengembalikan, membantu Yang Maha Berhormat Ketua Menteri mengembalikan hak-hak negeri Sabah. Itu yang paling penting. UMNO PAS BN datang pergi sini. Dia minta kita undi dia. Tapi tuan-tuan tahukah? Kalau kau ngai, ini apa yang mengundi dati menolong takau, papaguli wagu hak-hak takau nga UMNO PAS BN. UMNO BN PAS lah yang tidak mengundi kita apabila suara pindaan perlembagaan untuk mengembalikan hak-hak negeri Sabah itu tidak mengundi dia orang. Mau lagi kakak mengundi dia orang? Jangan undi dia orang sudah. Jangan sudah undi itu minum darah. Pasal kalau dia minum darah, mati kita semua, dihisap darah kita. Mang katay balan-balan. Ay mo ti mangit hiti. Awi rahano. Nah, kau tengok si Inay bilang kalau minum darah antuk, dia bilang. Kalau kami kebiasaan ini, orang-orang KDM, bila beranak itu kan, kamu nampak itu kan,
Dia punya jendela itu mesti cepat-cepat dia orang akan simpan itu kasturi yang ada duri. Betul nggak tidak? Dia simpan sana. Wah, itu jendela dia akan simpan itu berduri punya. Pasal apa? Pasal ini balan-balan kalau dia jalan, kepala dia jalan, dia punya itu perut jalan-jalan berjalan begini. Jadi mau tersangkut itu duri. Betul nggak? Oh, jadi kalau orang mau lagi yang hisap darah, jaga-jaga kamu orang. Bukan kita cakap lah dia minum darah, dia sendiri yang cakap. Dia cakap kami ini bodoh. Dia cakap bila saya luluskan itu jalan-jalan yang menghubungkan Kampung Manggis. Dia bilang itu Dr. Peter itu bodoh. Kenapa dia cakap laksanalah? Dia yang bodoh, palui lagi. Mana mungkin kalau kita mau laksana proyek terus boleh bikin terus. Mesti mau ambil masa 2 tahun baru siap. Kau ingat saya bukan Tuhan. Robot pun tidak boleh juga kasih siap 1 hari itu. Basuk kopi tulun diri ya. Apalah punya pemimpin begini. Dia sudah ketakutan, dia pikir repot. Tapi jangan susah, report lah seberapa banyak. Saya adalah orang Kimanis. Kita akan pertahankan bahwa Kimanis ini akan bermula. Pembangunan ini seperti mana yang dinyatakan oleh yang Bapak Ketua Menteri, mudah-mudahanlah. Kalau kita jujur, kita ikhlas, kita sama-sama memenangkan calon nomor 2 kita, Datuk Karim Bujang, mudah-mudahan saya amat percaya Kimanis ini akan berubah landscape bukan saja daripada infrastruktur dia, tetapi juga daripada peluang pekerjaan nanti ini. Oh, mau dia lupaan? Sungguhan nomor pira? Oh, nomor 2. Jadi jangan kita lupa, jangan kita keliru. Pilihan raya 18 hari bulan ini cuma kita memilih calon. Ingat tapi naik kau ngawi, kon kau menukar tahu kerajaan itu. Memilih semulun calon MP. Kita buat pilihan raya cuma pilih calon. Apa terjadi 19 hari bulan, kerajaan negeri masih kerajaan negeri. Yang Bapak Ketua Menteri masih Ketua Menteri Negeri Sabah. Kerajaan persekutuan masih kerajaan persekutuan. Tapi ada juga budu di Presiden UMNO ini. Dia cakap, kalau kami menang di Kimanis, kita pastikan kita akan laksanakan ME63 100%. Mulau aku. Orang mulau. Dia pembangkang. Mana dia boleh buat? Kami masih kerajaan, mestilah kami yang bikin, tepat ay? Ay, pamaduhong ay, tambirang ay tulunti ay. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, mungkin tulong menghormati kapiyaw ti. Boleh tay? Tulungan ako na kapiyaw kaya? Ba, manulong ko na pa nga, kanaming kakapagya, teruay? May ba? Okay? Mudah-mudahan na barakatan ta ko ngawi. Tulungan ako na kapiyaw. Undi ang takaw na mapira. Undi naman! Undi naman! Undi naman! Kung sikaw tago po, mudah-mudahan na barakatan ta ko na ngayon matami na mangon. Kung sikaw.